Kon hinindog an akon igsasaysay, an mga pagkabat akon iglalaygay, an bubuhian mga panhayhay, an gugma ni Manoy igpapahaliday. Pahaliday ni Manoy, pahaliday ni Manoy. Kadiin? Bala naguguol na kit pinropose. Hello! My name is Tote, the most beautiful gay sa balat ng mundo ever. Yes, bata pa la ak, iginkakaawa na an ak beauty. Ginjujumbag ak han ak mga uncle paluyo-luyo. Jumbag didi, jumbag didto, jumbag all over my body. My ever sexy and beautiful body. Han ma-confirm han ak father nga an ira ngay-an igin-anak, diri boy, kundi girl. Grabe nga mga kastigo an akon inabot. Ginbalbag ak hin tukod nga pareho hin kadako. Ginsulod hin sako ngan ginpiyaw. Ginhulog han hagdan nga nag-uuna an ulo. Ngatanan nga mga klase hin kastigo ginbuhat na han akon ama. Pero bigo pa rin siya nga gawin akon boy. Tatay, kay ano diri makarawat nga an iyo igin-anak diri boksingero, kundi usa nga beauty queen? Yana, usa na ako nga beautician. May-ada ko na kalugaringon nga pangita, may kalugaringon na nga life. Kaya enjoy life. Mga lalaki! Karuyag ko dawa nga mga lalaki! Diri ako nakukontento hin uusa la. Karuyag ko damo hira. The more the merrier, ika nga. Pero maaram kamo? Diri na kontento it mga locally made. Karuyag ko na it mga foreigners. Yes, day, mga foreigners. My God! Mga dagko it ira mga, oh! Ay! Pahaliday ni Manoy, pahaliday ni Manoy, pahaliday ni Manoy, pahaliday ni Manoy.